Onam. Okay. Tuni nisim tarik 2 March kum 2026 ahin, Houpu Touthang, ama hi Meghalaya State, Master Veteran Badminton Championship kum 2026 a, ama hin champion ana la ahin, tunia hi ama toh kihoulim dinga kaum uvin. Houpu, kipah in tunia nang jong naphat manlu tah neipe a, hiche ka channel a dinga kihoulim thei dinga um jeh in, amasapen in Pathen kathangvah in, chibai ga kibol hite na. Nge, Pu, kakipah e. Tuni hi kipah um tah khat chu, Houpu jong, ama jong phat neilou sasa a, hiche phat manlu tah a kei keh a kihoulim thei ding kium hi Pathen phatna vang ahin. Tuni Houpu na, nangma self introduction themkhat kibol le chun kipah um inte. Kipah e. Amasapen in, hitabang nikho pha damna pha eipeuva, Pa Pathen thangvahna kape masa in. Anina in, Pathen lhacha khat, Reverend Pu, Pathen phattheina boh jal a, lhagao lam go seh hilouva, hitia hi nam sunga, media lang jong, thil pha pha, Pathen thu hitah tah, thil dang dang hitah tah capture ga bol a, YouTuber khat jong naga hi nachunga, Pathen min in nachunga kipa thu kahin seiyin, hiti hin thil pha bol dingin Pathen in namapui jing hen lang, ti chu thumsa kasei hi hen lang. Ani, neihin doh ahile self introduction hi chomchan hung kisei inge kating. Kamin chu ahile Reverend Pu nan seitan, Houpu Touthang. Kachenna kho hi Saikul gamkai a Dinglen vangkho a cheng kahin. Chule, Pathen phattheibohna chate hi nga kaneiyin. Numei li le pasal khat kaneiyin. Kaloinu jong lentah ahi jongle government job khat nei ahin. Tila chu phai a Doordarshan a ana toh ahin. Nam le nam kikah boina jeh hin akium thei talou phat in, All India Radio Shillong mun a posting ahin bol un. Tua hi All India Radio Shillong office a ama kai a. Kei jong All India Radio quarter mun a hi ka family uva hitia hi quarter a khosa kahiuve. Tichan chu hin sei phot inge kati na. Ale Houpu, kipah um e. Tuni hi championship khat hin la thei Meghalaya dinga nangma, nang hi Meghalaya pumpi keu hilouva, Kuki te jouse a dinga jong, ipi ham, inam uva dinga mi hetthei khat na nang um in, hijeh chun kum 60 plus lang hijongle chun hobby ijat ham khat chu nanei ding tahsan um in na. Na hobby ho chu ipi ipi ham, a point point in nan sei thei ding ham? Hige, Reverend Pu, kipah um lheh jengin. Ipi hile, ikum tamtah jongle, kichem thei a kaum hi, amasapen a Pathen jal ahin, phattheiboh kachanna jal ahin, anina kakhangthah lai a kipat kichepna lang hin katha ana nom in. Lekha simna lam a hin inchen hahsa ni kihi jeh in ahi ding bang lekha kisim jou pon. Lekha kisim lou tabang kiti jongle kisei val pon tin, themkhat chakhat chun akisim doh a, hitia hin khong kimang ahin. Lekha lang chu inchen hahsa in kisim jou ta hih jongle Pathen in lam chom chom a mihing hi phatthei abohna toh kisai in kei jong hiti hin tahsa lam damtheina Pathen in eina pe in. Chule tahsa lang mite sate kipha hih jongle ei society a dingin a normal size ti ding ham. Pathen in a milhing khat in jong eihin pensah in. Chuti kilhon chun kichepna langa hin katha hung nom to peh in. Football hitah ta, volleyball hitah ta, kichepna dang dang ti ho hi kahung kichem in. Tutua ahile, ikum atam tah nung ahivangin, badminton lang katha nom in. Hitia hung kichem to peh kahi tan tu hin. Ga kisei sao jep le, kei hi 1982 kum a chu CRP a kana lut ahin. Kum 20 katoh jou nungin, 2002 December chun voluntary retirement kahung in. Ka sepai pan sunga jong chun lam chom chom a ibol theina line khat na hiti chun pan phatecha in kala in. Sepai kapan sunga jong chun Pathen lungset in mitmona khat um jongle officer ho ga sin thei le iloi gol a dinga thei da um tah in hinkho kamang poi ti leng kasei val lou ding ahi. Chule alhangpi a sepai kapan sunga kanatoh chu ahile, physical lang hi katha nanop ahi toh kilhon in. PT course ho, martial arts course ho ti ho kham kham kana bol in. Atamjo chun mihil in kana pang in, training instructor, adeh in physical instructor kana pang in. Hiti ho chu ka sepai pan sunga ka professional dan ana hi in. Pathen mapuina jal chun nomtah in sei val le hila sei ding chun, a sepai kihi vang chun galkapna ho kana ha jao be pon. Ajeh chu training center ho a chun hinkho kana ha man in ahile, mihil in kana pang in. Khatvei vei le kichep ti ho kana bol in, hita chu hinkho kana man to peh ahi. Hiti chu hinkho kana mang, sepai khat hinkho a dinga, hoilai gal na kap am, hoilai operation na che ham kiti nei dong le chun sei ding um be lou ding ahi ajeh chu. Kei professional ti ding ham, ei kingansena lam chu man hi phat chu. Hiti chun sepai sung jong chu, khatvei vei le in lang adammo imo um teng le ngaina um in. Sepai hina chu in nop phat phat na in ang kihung thei lou jeh chun ahatna chang chu um nai ahi vangin. Alhangpin sepai hinkho jong chu nomtah in Pathen phattheibohna jal in voluntary retirement chan gei 2002 December chun in kahung le lhun e. Ti chan chun sei phot ing kating, aban Reverend pun ipi thulam dol a nei kihoupi nom aban. Nen dong kit le chu kan sei kit ding mai inte. Le hepu, tukum, kum 2026 a hin na, nang hi Meghalaya State Master Veteran Badminton Championship na hin la in, kei jong kahung in, ahivang na kichep chu ka ngah jou tapon na, kana kile in. Ahile badminton trophy na lahna, champion na lahna hi Meghalaya dinga hi na kitetpi mi jat ham, mi jat nan jo a nang hi champion na hung hi ham, ahilouva ahile champion na lah dan hi themkhat na kichep dan hen lang, ami jat hen lang ipi jong le na. Themkhat in sei le chun kipa um inte. Nge, kipa um lheh jeng in na, Reverend pu. Hiche jong hi iti sei ding ham, iti ham khat min gel hen lang hile, ama le ama kichoi sang tia agel kha ding ham katin ka kiphalam in, ahivangin. Adih tah ahi jeh chun, chu kiphal mal ding leng hin sei jeng kating na. Sei ma bangin, Manipur lang hinkho a jong chun, ichan chu ham khat chu lolhinna ana kinei chu ol jep le hin kisei mai intin. Tu chunga a latest pen a Meghalaya champion thu nei doh ahile. Achesa tarik 26, 27, 28 February 2026 ni ni chu Meghalaya Master Veteran Championship chu ahi in. State level ahi jeh chun kei jong jao ding ka tha nom in. Jao chu kimo jao jao jeng thei lou ahin. Affiliate club team khat, Jowai Badminton Association ham, East Khasi Hill ham, adang dang affiliate kiti ho hi um in. I nop nop a jao thei ahi deh pon. I loi gol ho, ka loi ka gol ho toh ka ga kihou man un chu Pathen in jong phasah hin tin. Direct a entry kibol thei lou ahin. Ka kijap mat dungjui chun East Khasi Hill team min a chun kei jong ka min chu ei khumpi thei un 60 plus a. Wow. Double partner ding ka hol le ka mu jou lou jeh chu single kichem ding in. Ti chun ka min ei jih pi uvin. Ahile ka kicheppi ho hi 35 to 60 ka kum ho hi kichepna ahin. Kei chu 60 plus a ka kichep ahin. Hat na hat thei diu. Kham kham a mi state level a hung ahi tauvin na. Aga nuisat thei behseh ding mi um pon. Kham kham a hat tah vang chu um pon hijongle. Ama ama level a athem cheh hung kilheng kiti le kisei val lou ding ahi. Kisukhom ahin keiho 60 plus a chun mi get kahiuvin na. Mi get lah chun first round chu quarter final a kipan jing ahin. Ka kiteh nu na hile mi li chu a lose ho chu mi li out ta, knock out ahin na, league system um thei lou ahi chu. Ahile ka kitehpi masat pen jong chu ahile Meghalaya mi mama Jowai lang ho khat ahin, amin chu ka ga hai tan, ama chu athem tho in ahat in. Ka kichem lhon in ama chu ken goal jona kahin nei in na. Chu chu 27 ni a chu ka kichem ahin. Teng le semi final hi ahi kit na hile 28 ni jingvai lang chun ka kichem in. Ama chu hile ei ga kisei mai le kichom se ne kol jat mi ahin na. Ama hung chu nidang lai a Meghalaya mama champion ana la kha ahi tin asei uvin na. Ama hung kicheppi chu akhoi hat thovin na. Ahijongle ama toh chun ka kichem kit in ahile straight set in. Deciding kichem louvin. Lolhinna ka nei kit in na. Ahi chini mama 28 ni mama nilhah lang pung 6 vel lah chun final kichem ding ka hung um in ka kicheppi pa ding chu ahile agam nei mi mama khat ahin ama hi. Ken kana het lou vanga chu Meghalaya State side na dinga national ache teng ule ama chu ka kichem a che ji khat ana hi in. Ka kichep teng a chu ka het doh ahin. Ama chun ga gel hen lang hile, chipa hi. Ti anom tah jo ding tiang eina gel hi ding dan ahin. Ahijongle ka hung kichem lhon in ahile ama jong chu hat lheh jeng in. A 50-50 ahi jeng in, koi a jo dam kisei thei lou leu khop chun ka hung kichem doh lhon in na. Ahivang Pathen kei langa apan jeh chun. Tahsan chate hon tamtah in eitaopi ho jal jong chu hin tin. Ipi ham khat nam sunga thilpha bol dinga eidei jeh a ei champion sah hi dingin ka gel in na. Amen. Deciding ka kikhet lhon in. Last set chu 19-19 all jong ka hung hi lhon in na. 19 apat chu match vang chu le tension hi jeng a. Ama supporter lang langa. Match chu high voltage hi jeng, tension hi jeng. Ama home ground ahi, ama supporter atam kit na le ama tha hat cheh cheh jeng. Kei a chu hile, ka chanu Gracie le Doctor Evangelist Doctor Khaijang, Pathen lhachapu, keini bou kahi, nang la neini dalhah tau le na. Thom hao tah in amani seh seh chun eive lhon in. Ahivangin Pathen mapuina jal in 21-19 in ken ama chu goal jona kahin nei in, third set chun. Na, na, thinang nang in. Ama chu kahin khet lha ahi. Ale, ama na jo dan chu na. Ipi, 19-19 nahi hon a, point 19-19 nahi hon a chu na. Nang chun ipi ti kibol hen lang le, kijou inte ti hi. Idea achom a, ti chu, tu thang pham gep na ding phai ti chu na pu no. Adih kit na. Pu ten Pausam to a, tu thang, hoi hi jong game ati, ipi a, asei ham vang chu kaha het pon na. Ajeh khat vang chu um te ding ahin na. Aphalang ten kisei le, jong chu sei thei. Jon chi la ngai siang le mai thei ahin na. Chu chu thil chom hi ta le. Taba jong game lungthim jong chu kan put jong hi mai thei ahin na. Pathen in a pet pet na, pet pet na chu hitin bol le chun eiti jong hi ding ka gingcha. Last point ni, 19-19 ka hung hi lhon a chu point ni la jom ngai hi tan na. 21 lhun na dinga chu. Khat khat kilah be le diu hung hi kit ta ding ahin, point ni la jom to pe ding ahi jeh chun ka gel in, oh, hiti kibol le kati. Ale a 20 na ding point chu hitin ka gel in ka lungthim chu aman. Ken service ka ga bol. Aman ahin lepi. Anung langa khu sang ta outline langa khu khat ve ka ga pe ahin na. Ahile aman ahin return chu ahin jep ma hile, vangset dan chu. Outline a kijep doh, right de chet khat ahin na. Them chu inch 1 inch 2 tabang outline a chu. Ada kisa lheh jeng amount chu na. Chu chun kia 20-19 hung hi tai. Game ka chaina dinga point khat bou hung vat ta chu na. Point khat chu iti la kit ding hitam ti ho chu kan gel kit in ahile, oh. Hitin kibol kit le katin khatvei jong service, high service kabol. Aman sangtah in le return kit in. Kei jong sangtah ka le return kit out. Dehchan ho kaga pe kit. Aman ahin le jep kit, sangtah in pe. Chua chu, anung lang a pet chun ken jong chu chance la nan kani net china kho olcha drop shot kaga bol hi na. Ha jep, ba jep, jep ding manga ka um olcha net china kaga lel ha. Ahin del a le pha jou talou na. Chua chu, goal jona kanei hin. Ama chu, sa peng jeng. Da kisa dan chu. Hiche pen ta, kalel chu ti a puna le hi jeng le kilom in na. Hiti a chu. Atahsa am vat le na. Jang khai hi le kilom na. Yes. Ipi kisei dam. Fit mama, atahsa jong gong thet jeng na. Akum jong kei sang chapang mama ding hin ama chu na. Chule national ga kijem thei ho ti ho chu, i gel a hile. I langa chu, vang a kinei jeng a Pathen a pan lou le, jona ding chu, ha chu hahsa hin na. Kidang kasa hi ken jong, Pathen phattheibohna kachan hi tin kagel e na. Chuteng le, anom tah khat chu na, Reverend Pu. Ei thudoh khat ka kichep lhon a kimtuh lai a chu. Ei doh chu, first set ka kichai lhon a hi. A first set pen chu ka kisei le, iti ka kichep hita ding ham, ka lunggel bang tah ka kichep doh. 21-9 a ka jo chu first set chu na. Chi jo va chu ama lungdong hi ding dan ahi. As, sir ipi. Na jo masat na. Ken ka jo, first set chu ken ka jo ahin na. Ipi na neh ji am? Extra diet ipi na bol am? Ti ei doh chu. I bol nei doh am ka ti le, ka het nom ahi ti chu. Ahile nei doh le sei nge ong ka tin extra diet ka bol pen jong um pon ahivangin. Jingkah nilhah bu kihon ho khu na. Asa peh peh khu va set set in ka nen chi chu ka diet hoi pen e ka ti le. Ei nuisat da lung a kidang in na. Taba extra diet jong chu kibol deh lou ahi na. Ti jong chu ka ga sei doh. Ipi ajil doh nom ham. Vang chu ka he pon na ma chu. Hita chu ei doh ken hita chu ka donbut ahi na. Chu ka ga sei. Ipa min hau, ahile nang hi, tu le ban che tin na, chi ga sei in la chun, diet jong bol lou va, midang hon diet hoi tah tah mang chun na, diet hoi tah tah bol ding, phatah a kigo ding ahin na. Hichu lam neite ho jong hiuvin, achule national lang chu kichem nom, aban ban che nom hi ding ahin. Ahile, nang hi, sepai khat jong nahi in. Achule, eiho milham ho jah dan a chu sepai ho hin, khamna thei ho hi adon te jouvin. Achule amaho promotion akai phat u le, hiche abel ho khu ju la adiuvin na. Achule promotion kai phat u le khun ju jong khu adonsah teitei ti thu kija chu na. Ti chu ahin. Ahile nang na khandon na pat na hi, thin hinkho iti na man nam, ahile vai le, chapang ho tilkhouna thei a dinga na seidoh nom le na seidoh na. Reverend Pu chuvang chu ahile. Ken jong ka dei mong mong topic khat ahin chi point chu na. Ima kibol thei lou vanga chu neo a pat a na kipuna khat ahi. Inchen genthei akihi toh. I u te i pa te ho. Inchen a genthei ahi vanga. Anchang chohna ding hi jong le ju chohna ding chu sum ana nei jiu na. Loi khat chu nang na nei ja ding ahin. Aji achaten, ajinu ham khat in nikho tha ga lo a. Anchang chohna ding a pao pi le. Anchang hin choh lou va, avai vai a hung leng lut ti jong, ana um chu nang na ja kha mai thei. Hitabang hinkho, i neo a pat ana kimu ahi jeh chun. Hiche vang hi thil pha ahipoi ti kana gel in na. Neo a pat chu. Khamna langa hi, hoitah a kiven doh ding. Mi jong hil thei thei hil ding, bol a pha poi ti hi ka lungthim a ana um jing ahi tan na. Ajeh vang in sei jep sepai sunga. Alou thei lou va, kipa ni hi jong le ipi hi jong le, ahilou promotion hin ni le bal ho. Ju a dei ding ti ho chu, hi jong mai thei jong hi ding ka tahsan pon na, asei mai mai, ahivangin. Sepai ti le, dia Kashmir gam, bu bang gam a um ho khu na. Ju ho jong khu issue hoitah in abol un. Gam dap behseh ahi jeh khun. Ju pek khat khat pek ni ni na don lou le na dammo ding ti jong chu um ahi na. Hi jong hitah bah hin kei jong Kashmir gam kana um kha in. Ka u si pau ti daham, ka si o pau ti daham. Nilhah teng le, ju themkhat khat don un lang, khamna vang na nei lou diu. Ju themkhat i don a le i kol hung sa vit vit na hin. Dap min jong i mat lou ti khat khum hi chu na. Ahivanga, hiche seh seh a sunga ji talouva, addict hung lha a le boi ji hi thu bou ahin na. Hiti khamna kiti hi Pathen lungset in tuni chan geiyin gam dap hita, da gamsa hita ta. Ahilou le officer ho toh kana kihavop min ka sepai pan lai chun na. Game ham khat kichep ma le kikileu khamna, ju bottle po koi un na. Ahilou le party ti ho, bara khana kiti um ji chu na. Chini le khun adon nom ho dinga chu free chu. Hiche ni jong khu le ka don lou jeng kei chu. Itobang party um jong le, even officer hon jong, tuni kipa ni hin, themkhat beh na don ding tiu jong le, ka tao tho jeng, ka don lou jeng. Hichan geiya chu, Pathen lungsetna kana kiven ahin na. Pathen jong i kithopi jong hin tin. Achuti ahile tuni i kum jong 60 lang hung val ta nung jong hin. Adeh a i loi gol, hitobang ju langa thanom thim, ju tilou khamna dang dang a jong na. Ka nga thei poi ti um jong le, Pathen lam vetna, i jicha lam vetna a, tun vang. Kana bol jong ha phakhop set tai tun, nga tang i ti a. Ta chapa ti a i tai ki a, kihan lho te nga nga vang hi pha ka sai ti jong chu nga sei doh hihen lang. Chule adeh a khangthah ho jong na. Khamna kiti bol lou va hile, lolhinna hi, akisel gu tampi um hi, kei hinkhoa jong um hi ti jong chu. Ka ga sei nom ahi jeh chun, khamna vang hi eithel. Ipi hita jong le, ku ga jeng cha hong le, khaini talap hita, te ipi hita. Bol lou vang chu kei jong pha ka sa mama hi ti chu, ka ga sei doh nom ahi na. Kipa e. Heopu a kona, khangdong hon i jil doh diu chu ipi ham tile, ama hi sepai hi vangin, aneo a pat a khamna thei kiti mong mong chu, akom sunga lut lou, alonglam a vel lut lou ahi ti hi, ave ho jouse hi nungah gollhang ho, minu mipa hon, nei gel doh diu in kan dein ahi. Chule, heopu, seigang jep ta tin na. Tuhin champion nala tan. Hiche, amaho loi, ipi ti da board member ho hin. Abana hi national player hite ding hin na, national championship hite ding hin. Hoilanga che ding ati uvem, ahilou le nang che dinga nakisah am, ahilou le che lou dinga nakisah am, nache dinga hile, itobanga state government in, Meghalaya state government itobang agong diu a naginchat nam? Hichong chu atahbeh ahi na. Ei thep thep lou thil chu ahin. Alhangpia champion kiti le international dunga kichem a, au chap chap a jep ho toh ngaito le iti loi totna tobang choi thovin na. India kihina lai, North East kihina lai, i kum upa nalai, ahivang kum dungjuiya, i khangthah lai chun kihat lheh jongle, i kum tam tengle mi hi kihat lou ahi ti chu kihe ahin na. Jongle kum dungjuiya tu chunga Meghalaya champion a hung kijao le. Final ka kichep ding kon u chun organizer ho ti taute na. Meghalaya State Badminton ho. Amaho chun eikou vun. Finalist ho hi ahung lhung ding April lha ham khat khu hile kilom e, a date chu ka dong pon na. Finalist ho hi national attend na gabol diu ahi Meghalaya State min a eiti uvin. Nache thei ding hinam tin. Kei jong hoitah in eidong un na. Kei jong ka kigel in lang khat a ka gel a hile, khatvei sunsun national ka kiche ding chu ka thanom thovin na. Chu na. Ahivang ka gel kit na hile, iji cha dalha a hile, galjam kit nalai na. I loinu office i che le chapang ho school thah ding lah ding ahile. Chomkhat cha i dalha ong le boi ahi jeh chun Goa che ding chu at least hapta ni ho beh chu kimang, hung kivaitham ding ahin na. Ka gel a i tha, langkhat i thanom jong le. Ga che a, ga jo ding, ga jo lou ding ti jong chu ka gel thupi pon na. National attend ga bol ding ti jong chu achievement khat hi chu la na. Ga sei ding jong chu nom hin national ka kiche mi ti le. Ahivang a hung chu sang chun apoimo jo chu tua jing nilhah dung le bol thei thei kibol a, iji ichate phatea kivettup ma, nilhah le chomkhat ga kichep ti hi. Chule i umna state na ga kichep hi. Hichi chan hi kei a dingin apha khop seh na hitai tin ka kigel lhah in na. Amaho koma chun, sir, kei hi pha nasah u le kihung da tange. Phamo sei un. Kati a, ole che teitei ngai ham, ati uvin. E, khoh poi, khoh poi. Sele phale champion finalist hung kai ta a. Na kidong dau hen la midang kisol le mai na bol thei u ahi jeh chun na, chu ka doh u ahin. Khoh poi, khoh poi. A che nom chu mi atam atam hi iti uvin na. Che lou dinga chu ka kigot na hitai. Apa mai, iti chu ahi na. Apa mai tho vin. Itam khat le po, i gel a le apa mai tho iti thei. Ahile, kipa min. Hichan chu champion nan lah dan ahilou ahile, na kigot dan ho chu i ga sei tauvin tuhin a part chom nang ti dam. Khat, thu kana jah dan hin, chapang ho, adeh deh a KSO ho koma na houlimna a kana jah dan in. Nang hi, na thoh hat dan. Na kisel gu khat aume ti hi na. Secret khat aume ti hi kana ja ja min na thusei na hin. Hiche chu ipi ham na experience, thoh hat a phatchom dan, na thoh hat dan experience themkhat nan sei thei dem? Thoh hat hi galjona ahi. Ti hi sei di tampi aumin, point thum seh seh hin peng kati na. Hiche hi Pathen mina kasei ahin na, ka pat thu hi nai sai lou. Ka tahsa chunga chu adang dang jong um e, ahivanga thum seh seh hin sing kati, adang ho kisei le sao val ding ahin. Akhatna. Phai a Doordarshan a kana um lai u chun, 2012 kum chu ahin, akum jong kahe nalai in. Ka veng sung uva, upa khat le gollhang chapang ni ahung kina uvin na. Ka masang lai tah, ipi a kina hi uvem ti kisei le thusim sa uvin tin. Kei jong chun ka gari Bolero second hand khat ka kichoh na. Hiche koina ding chu garage ka sem, ka mai lai tah chu hung kijon to hu ta chu. Upa khat le gollhang ni. Gollhang teni pangkhom, upa pa chu achanga um. Ahung kijat, ahung kipeh to diu phat na hi, ai, khuti thei lou ding hi kati, mai va ka len lut chu. Chate ni, chapang teni ka khut ta hi. Khat khat na katin. Upa pa chu ka kenga katin. Amaho kigal khet no, kipeh to. Akipeh to, kei chunga chu ye ka bon uva. Ahivanga chu, asile phale, sang tah khi jong, ei jong, martial arts lang toh themkhat ana kinah na hi jeh chun, kei jong chun. Ei suvin ahivang ka kiha sukha sah pon, ka kidal thouvin na. Hung chu tho ka chunga, ahivang na be lou. Hitia chu khatcha kikhoi kha louva kana lha chu amaho chu. Hiche khat jong chu kana toh kha in na. Ani lhai na hung uvin as, apuhnat thu, nommo sah thu, kei chunga chun na. Ngaidam athum un ti khat jong chu kana toh khan na. Hiche bang chu mi lungtong kihile. Kei chunga chu thei mai thei u ahin na. Mi lunghang tah kivato hi va ken ka chuti kha mai le mi mu nom kichang lou mai thei. Ahivangin thohhat jal in. Peacemaker in kapangin chamna kasem toi amaho chunga na. Chuchu akhatna hin tin anina ahin. Tua vang hi amingol mong mong le ajo lou mai thei ka thu, ka jo chu na. Ka loi phang chu min sei pong kating, ka spy pan lai ahin. Ka loi khat hin lunghang behseh in kinau kihilou. Mi lungtong khat ahin ka loi, ka loi teu khat hi. Ka ngei khil tah hi, boxing ajel tah, king tah hen tah hi chu. Ka ngei si tah hin khet kha lai tah hi. Ka mit si pah la la jeng hi na. Kiging lou va i loi khat ni ta chu in su jeng ni kitahsan lou. Olcha su ahi vanga chu, lai tah bol lai tah hi, an tah hi chu. As, ka mit si pah la la jeng. Na valin ka mit si pot jeng na. Ka loi ho tamtah ka um jeh u chun, class hong ka ga la u ahi jeh chun na. Kile thu han lang hile, keini kina chu thil chom hi ka bon uva punishment ka mu kit diu na. Ka thoh jeng hitai, ka li ka kithia, ka thoh jeng na. Apet na ipi ipi ka gel hi tamtah ka gel doh e na. Ahile, class ahung kichai na hile, hiche kah chu ka loipa chu ana kisih man in na, as, papu. Hita chu nan kikhen ta ibol na kile thu lou me iti na. Bhai, ipi kisei dam, nei su chu, nei su ol jep le chun pha ding ahi kati chu kei na. Nei na su jep ma na hi chu kati chu na. Kei jong ka lung na dam hita chu na. Hiti khat jong chu hinkho ka mang khan kana toh kha. Chuchun i gel a ngol chu ngol kai tho. Ahivanga thil khat ka gel a, ka gel sau ji chu kei. Akina ipi phachom ham na. Alunghan ei sukha taun in kingaidam tante kati. Ahita chu kana ngaidam man ahin na. Aman jong phamo sa lheh jong kisih na. Hiti khat jong kana toh kha na. Hiti khat chu ahi in, khat chu ahi kit na hile. Hichu aban kijom in ga kisei kit in tin na. Point thum hichu khat chu ka ga geldoh kit tapon na. Ka ga geldoh tai na. Khamna lang tong kisei thim ahin na. Ka sepai pan lai, sele phale, training center a, PT master itiu le. Min jong, ipi pi ahet hi dam, min jong akham kham a chu kihat hi jong le. PT master CRP a, as, haupu hi. Hoilai um khat a so bol hen lang kive le ti jong. Ana gel jing lai na. Republic Day dung, 15 August dung le, Saikul dung, ipi pi dung a khu so ina bolsah jiu chu. Gymnastic hi ta ta, martial arts hi ta ta, ipi pi eina bolsah jiu na. Hilai khang chu hin, ju ka don lou hi ahet nu chu, ka loi ho hin na. Ni khat ei eng bol u bazar a hi. Ka loi ho mi thum in ei tu, ju ka kama hi sunpi ding ei tiu chu. Ahile plan u in kihe lou, ei dei u ka hisa. Mi khat ka kong a kol, mi ni hin ka khut a tu. Ka ngong hi ta kho bol u na. Ju sunpi ding ei tiu chu. Ta na tiu ka hung kitam chu. Hoi lang la ka the che u chu mo chu na. Lang ka kina ding lou na. Kilunghang nom le, kikhet to thei ta na hi vang a chu. Loi gol hi chu me. Min totna tama bol hinte kati a, ju chu ka kama ka hetsah ding lou ahi na. Hiche jong chu ka hinkho a dinga thil kidang khat ka gel in na. Hiche chu thohhat hi galjona ahi na. I thohhat na hile, abul chun mi kicha gunset a kibang in na. Anumei kai in ahi vanga chu, hiche chu hilou ahin na. Thohhat hin lolhinna ipi ti jong chu ka ga seidoh nom ahi na. Kipa um e, haopu. Ahile, achaina jong hitan tin na. Pathen natohna, ahilou le gospel kipa thu, gospel kipa thupha kiti hi. Eiho Christian te ho ahilou le Pathen ho gel dan ahi. Pastor ho, evangelist ho, missionary ho bouvin atoh ding, asei ding dan kingaito chu na. Gospel akiti a le amaho khut a chu. Chu, chu. Ahile, nang gel dan a, being, ipi ham, pensioner khat, ahilou le martial arts ho jong hi, achule, badminton langa jong, games langa jong lunglut khat nahin na. Nang ngaito dan ahi. Hiche gospel kipana thupha seina ahi, milham ho ti ding tan tin na, houna tong lou ho, Pathen lacha hi hi jong le, Pathen natohna hi, hiche hi, kei ngaito dan in, hiche jong hi Pathen natohna hinte ti hi nang ngaito dan in ipi um em? Yes, Reverend Pachong chu, ka lungthim khoi khat a khat hin dong kha kit in na, sao tah lam chom chom a sei ding chu ka hen hi jong le. Phat jong kino ji chu agom lam tan seng ka ti. Ai di ina. Pathen mi talent hi ape ahin. Pathen thaonu ho, nangho tabang lhacha ho chun. Tahsa lam hinkho sang lhagao lam hinkho hin ha seu chu alhangpi a na. Ahivang ei tabang a Christian kinga le ahivang theologian kil Pathen thu kiha het gil lou ho hin. Hijong le veng Pathen natohna hi lam chom chom a panlah thei hi na ti hi. Kei tahsa sung tong tampi experience ka nei in. Ka jo kham kham in tong, ka tong e kati nom in na. Example a ka sei ding in, them tah tah, nasa tah tah ki hi jong le, martial arts lang thanom, PT class lang thanom, kichep lang thanom ka hi e chun, neo pen a ka sei ding in kei chung a jong na. Volleyball coaching a coach nasa tah ki hi jong le, thing um louna, mut leng thing ong khom a kimang ti tabang in na. I gamkai a chun, jong volleyball thanom khat ana ki hi e chun. Chate naote ho chapang volleyball ka hil ji in, theory class hong ka la ji in, volleyball rules measurement kiti ho jong ka ga hil na khun. Chom khat khat khu ka hil na khun. Kichep jong chu thanom aphai, Pathen a jong hat ding ahi, ahivangin. Tahsa mi hi hi, tahsa le lhagao jong ho che khom ngai ahi na. A lhagao lama haltah a natohna dinga tahsa jong dam thei ngai ahi jeh chun na. Tahsa dam theina dinga chu khamna hi. Hoitah kiven ngai ahi na. Thenna hin khom ngai ahi. Apha pha neh ding ahi. Phat cha sa ngai jouse kinei hi jong le. Hiche ka neh le kei a dinga thilse hi ti ho khu pha neh lou ding na. Ti ho tabang hi awareness ka ha bol in na. Teng le, ei professional ahi jeh chun exercise ga bol lang hi na. Ei PT master khat aga khia ahile. Ei jong i kum atam tah vanga, tuni chan geiya exercise bol lam hi. Enjoy kibol ahin. I kum tam ta jong le aphat cha exercise i ga bol a, aphat cha i lup ma i tho a. I tahsa jang in anom in hinkho anom e ti hi kihe mama ahi jeh chun. Ahe tamtah um jong le ahelou ho phep khat na dingin. Ei PT langa expert akihi jeh chun. Awareness kiha bol hen hen. Even church jeng a jong khun na. Manipur context a chun ga kisei le. I houbung, mi jouse houbung a ga bol ding chu le min alung kidang ding ahin na. I houbung i hethem ho lah a chun. Jingkah devotion ho bang te jong le khun, i gamsung houbung a chun, teng katin kadin doh, teng a exercise jong chomcha cha kaga bol sen, kakijep nem sen. Pathen natohna jong ahi, tia chu chu kala ahin na. Lam chom chom a, khamna thei a kona kiven ding, tahsa damtheina dinga taona jong ahi nai, lou le ai jong ahi nai. Ahivang ei kiham bol jal a, exercise i hatna, walking i che ahi ahile, damtheina um ahi. Ti ho hatah in kapodoh in chi jong kachepin, chi khu kei kigel in. Pathen natong in kakigel in a, ti jong kakigelna part khat ahi. Chu kasei nom e. Chi chu mihem a dinga apoimo pen ahi na. Tahsa damthei le lhagao jong dam te ti na. Chi hitabang nabol jing thei a, chukit le eiho church tunga jong na, khatvei nivei naga bol in, nu le pa te ho jong kipana jong hi na. Ajam mobile le chun, apat a pha ding. Hijeh chun, eini jong ina bol ban. Tuni chu le, cha kihoulimna hi na. Pathen in pha asah le, kei jong le practical a na. Exercise bol dan, iti bol le, khut keng, alou le, luchang ti ho na. Minu mipa te hon jong, ana bol theina dinga chu. Phat khat le, mun khat na hin, Pathen pha asah le. Ban jom kit hitin na. Khat pia ina bol ban chu. Hichu hin tin, neo pu kadoh lou khat, kan gel doh khat mun. Badminton a hi veijat champion nala am, Meghalaya kiu ki ham, dang dang jong ham, ti jong chu, themkhat gasei le chun pha. Song chu, alou thei lou ahin na. Akisei a hile, a date ho vang chu kamelchih jou tapon na. Meghalaya hi Pathen lungsetna Meghalaya 25, 24 le 26 ka champion tai na. 60 plus a single a na. Ei Manipur langa dinga chun ga kisei hen lang hile Hill District. All Manipur Hill District, district kisei lhom lou 10. Inkote Naga hoi tah tah ho, eimi hoi tah tah, Churachandpur, ahilou le Moreh lang, Tengnoupal hamdan chu na. Tah Noney jong kipan, Noney jong um pan tan. Tamenglong kiti ho, Chandel, Senapati, Ukhrul Kamjong na, district 10 ahi. Atotna hilou hin akisukhom ji hin. Manipur state champion sang nom jo ahi kati uvin keiho chun na. Kilungsetna kingailutna um in na. Chua hin, Hill District a hin kahet khel lou le, sagi vei tabang kajao tan na. Chua hin, Pathen lungset chakhat chun 55 plus in jong kana pang tan, 60 jong kana pang in. Kapan jouse le final kakai hi chu na, Pathen in eiphattheiboh nan chu. Amen, amen. Ahi chua hin kahet khel lou le, thum vei tabang hi kana champion single na, Hill District champion ahin. Single three time champion kana hi in. Manipur a. Hill District a na. Khatvei double champion jong kahi kit in. Abon a chu li vei tina ahi na. Manipur context a dinga chu adang chu runners up second kala na, adang ho chu ti ding a. Khatvei jong Churachandpur Peace Ground Badminton Association khun tournament host khat abol un. Akum chu kaga hai tan na. Chong chu 45 plus, kei chu la kakum 55 kival ta. 45 plus ho la kajao chong chu single a khatvei champion kana la na. Ti chu Manipur a dinga hin, abon bon a hi ka champion na hi sagi vei ham, get vei ham hita lou de ham na. Badminton career sunga hi. Tournament lien, lien jep ho ti tau te na. Hiche chu badminton a dinga achievement ti dam Pathen in eiphattheiboh na hitin kagel e na. Henge, hepu kipa min, Pathen in phattheina boh hen lang, Pathen in damna nape jing hen lang na. Tunia hepu a thupi pen chu ipi ham tile ama hin phatah a thina hinkho ana nei a, ana man a, achule neh le chah hung hita a kitim a, achule exercise phatah a bol jeh a chu Pathen lungsetna chang ahin na. Pathen in ama phattheiboh jing hen lang, maban jong hung machal jing hen na, hepu kipa me. Henge na, Reverend pu. Phattheiboh ta hen. Nang jong hiti hin, Pathen natohna in kigel in lang, hoilang ham chang a thilpha, YouTube mangcha hin ahin podoh jing ding hi. Ken jong kisai nau kahin temin, hat in lang hangsan tah in, Pathen in namapui jing in tin, pan hin le jing in, ti jong chu kei jong wish kaga bol na hi hen na. Kipa me hiche, kei channel, Reverend Nehthang Haokip, hiche ka channel ahin, kei jong hepu toh kihou interview kalahna hi, amasapen jong ahin, na vet phat na lungset tah in, achaina chan phatah in na vetpi uvin lang, nahon jong phatchompi na nei tauvin, kipa e, kipa e. Nge, ta da le. Kipa e. Te, jat tam. Ei ha. Ana che lou tam le.